Hello guys, lamsogani channel tabuk nge kisa berna hamane little hebeno. Ke wati se bhanya jong du dini aboni bagai salbo kisa odi langjak nge nokhabo somple aboni bisingo nobar nge kaham no phayo ekdom nobar kachang nge haduli manjagai phaipano nobar manjagai ekdom aram nangai thangka kutula simbu junglia hai hini hinpano sapung to hopung to tongi meble he dibana strapsa berai nogo thangnai haita to aram nangkhatini satung krini bagai nge aboni yagulo firok tei ekdom muya hakati mangka dukani bazaro nge horok kakang bai songoi jaman amsaka thoksuka aboni tain dini sariga wahan paina phaikya nge wati bo wasuka nai negrari amsaka wati wakha nobar bai wati bai asake bufang rokse akti kakte ingi tongbai siungke horom maisa sinai wakan baza labra mungsa osdeng mungsa sindai mungsa ang sokrang kakir phaimani chicken bo kakir phaiman dai korong ka chicken biryani bai tuk tikha morong masa gulab jamun dahi misti Tadi jabuk, sanai, sampai itu kan? Nang Simon bisa buku ah, itu dah nak lalu bang Simon, yang sampai pesen doa sana yang Simon. Mesti kan aku nih bos makan juga. Mau sana mana? Ke tabuk sanje jora ki shandogo phaimani norok oshino sida shini ba boka jodon sai sinok ni sisirai sini simak tham kre ja ga bin bungka toki ta sisirai bomong ke yang naidi tungtuna tungtung thuima mani kanorok to saimanan je video deli nai rok chin kanching thai mani yagulo no bong no rina haina hamani ge hopung thuya tak snogo sopai po hawar sani jongla brok ke bin bai ke to bai pai kheng ke ne di ko chani am ka chani bura Sari kaham norok jo tono no norok ke wansogoi tongkhana ta mo bori gnai kancha khlai mkai teng sai tongkha nai I ang video shoot khai tongmani rignai ni bagai no ke aboni bising mamoi bo songai resiwan hanai nai ke puja nong no ang eko bazar hati khai tubui phaimani phunugui paigra nakho kamsuk bo to sari kingya 5ta tam drop ta angka ke homong kang dipor ni 12ta hayono bazar thangai hati khaina be mani tini tai sari go bazar ongkhliya samong gabang ma hanai nai ke ang nong no thongmani chamani video bo khlai phunugya balokha ang kan dorok bani video rong no amsaka hamjak bai mani bagai nai baksa direct message khaibo sanai tongo baksa angka ke comment khaibo sanai tongo ban bagai tini tubur kha Hangke nong no ang bazar hati to phunugui pai graka haya da angka tabuk nong no phunuk nai tamo mui songnai bahake songnai norok nai ladi ta angke bag ni tam tubuka khulugui phunuk pano bumung sajakliya tam tukha haipeno paper saka tei je paper kajungo dajak no nugui to mangkhna ge tini ang songnai punbahan tei berma buti mungsa norok nai tongdi tamo berma buti rok ang songna nai ge video bo shoot khaijak rignai bo kanjak angka ba palia hole nongja mokol yok ha piasa mani Hangke norok ang kanmani rignai no naithokjak hangke bo naimano video ni screen no number irkha on number ok contact khai de screenshot dohorei belakheno naithok ekdom pura angkhe naithokjagui no kep kanjak hangke ba o rignai kanphuru no video bo shoot khaina raksinai je blog ni bagai hinai nai abono hangke naidi tiyar khaina baikha hangke o alok no norok kosom ban hamya nai taman chokdi do omo mane dak se angjak dak hangke aboni bagai nang bo suya konoi no rirkha punbahan hangke ang tini 600 gram tu mani hangke chini yango per kg 1000 cholibo nong yang ba do comment khlai sabai di hingke ang puila 500 gram nan nai mani jingka darana sakata binorma ang paibla eko bakha ki sardin hingke bosao 600 ni supungit langsi di nai ngaba 600 gram no tuwi phaikya hingke ang ke to je masala paste khlai puro som sutui je rna tongmani bakno rui akunoi no mix khlai payuta emne sahaino sarjang nangki bana ke tespata bori rekha lai ni hai hingke bono kaham kyang paste khlaiei akunoi no rnai hingke janja songmani janja style ani songmani je style ang norok bai share khayo haide bana hingke abono ta janja songoi bahake thokjak jotono to janja yakni mui thokjago aboba sabni yakni mui thokjaya tong tini hingka angke ama haingai thangka je ang paste khaipuro daily som satui ro hini bano som grana pogoi thangka ta angka tagri rekha kokrei na pias hingka ang jephurpan paste khaya pias ni taste pai hunai ta ama haike mang rawi rejago je kunu mui norok nukna pias hingka ang paste khlaiei roi aram nangjaya ta do kokrei jani songmani janja style hingke abono ang nongno jephurpano ani style o songoi phunuk hangka hingke tam khaya sukrubui sawui nongno bijirnani pai khlaio hingke takhe supply akoni paikya bono ang marinate ni bagai ekdom kholobi toni nai strapjak hingke yango berma buti mungsa khlaina hingke ba tiyar khainai lubiya alok tuisa tei kangrong rui berma buti khlainai hingke tabuk ang strapsa ni yagulo
naidi bok shawiri rekha ekdom thoknai jat khlaiye hingga hingke norokno berma bwtui songmar bo phunukgano hingke berma bwtui je bok sairwmani kutugui tongkha hingke ba tabuk berma bai mosor nai hingke baspati berma yakari tongmase hain hai twism masa jauka maneke puthi berma sai baspati to thogyadi babon bagai nai ta hingke yango yar khlai paibe kha lubiya kangrong soi akunui nai hingke aluk bo to khishoni rekha aluk to karak doi miya jat hingke bangke mamui songte songte koloma jora ba tui kangma hingo hingke muitu mangka is ani fridge o kaisa watermelon tongo abo ang rawi chanai hini abono rawi yakui chawi tongmani yango nai din rok bai kok sate sate je bini sakni bwtui phai nai bwtui rani thanga hingka angoro tui kutung loi rekha amo bahaino ang ekdom pura mangso bahan bo nukjaya khlai karai thaisa thaisa ro abono no je karai thaisa bwtui rwmano no ang ekdom pura kran ke songuta hingka hingke ani je berma bwtui odek no rankha hinui mano aboni bagai ang tabuk rwi sinai kangrong swkang lubiya hingka ke ulor nai kangrong sai teki san ro mia di bangke jefro kangrong ni bahan mon khai ko nai nai di srapsani yagulo haide bana ekdom thas thas wngui tongkha hingke tabuk ang lubiya rwi sinai hingke kisa kolok kolok kheno cut khlai ke lubiya hingke kolok kolok kheno thokjago tangke srapsa kholobi bono karini swkang banta marke bwsuk se thokamo dipor khiring khiring bazar thangmani bagai banta buntu mamuli eta tini nogo bo kayekta tongmani miya sakhi ka paima jorang khangka ba gata kutugui tong kutungma jora nangke garam masala borodo tabuk hingke sanjao naidiya noro tam sokpai kya ekdom dina thak tui tei kisa ice cream kwjarmani amo bo tubi phaijak hingke abo chatutui yangmui bo naitutui koli tongo hingke tei kisa bwtui rana tongkho nainai di ko tei kisa tongkho hingke jefro kaham ke ran khai ko srapsani yagulo dhania rwi rekha hingka ke ekdom mui kaisa saini mani marke no thoksuka aboni bising bising ice cream bo chai tongo vanilla choco hingke wansukmani tini kisa stadium o thangi bernya hinai hingke tabuk to election kanai di baboni bagai ta doti no off khai rasi do agi hingke ata jora rok tongo ga tini hingke obung jago swkango sunday ni no berengna thangma bo obung jaga apor to sunday obung nai no op kisa haino lama lama berai no barjawi nogo paisok pai kya hingka phaiti kisa hayung marto habonai paiti haikya je nangmani da hamchinai chanamo jungmani ta hingka ke chicken pickle sorry pork pickle lok tubkha green mango pickle lok tubkha hain hai fuse rok pai tubo haikya ice cream rok tui haikya tai tamsa kte chakra ba nagari bere family video play khaise bokhorong saga gogos thupjak je go green mango pickle pai tu hemen try khaina gena haine gena kare video khaina khaina hamono odeng modeng khan khuma khega goloman bagai saima lali ya gata bo try khaina o sawan ane oi hayung mar do ga last time ang thendreni to hemene asko thogya khimar ga bram nai gena bai bukur gena ka saujago bo haisu kuthungo je achar ni tarkara jakta thogo kharab ya wasi puro thendreni to hemani ge mane amo bo thogamo do aje songnai borok khamjaka ta khamjaka ga khasil ge tongsu khimar ga bo gatai tam khai khana no mai to oi phunpan klai thamba ka tabukhe horni mai jawi thusinai naidi tam tam nakha ekdom pura good night phungka ham guys norok jotono taisa haina hai tabung kyang thumani basakha phungli ado dipor ngai tongha dipor parta laija hingka tobo phungni thuma basa mabo phungka ham hunjak ting hingka angbo haike no hini rekha phungka ham hunai nai hingka ke wati wamani horni 1:30 ni simi ekdom pura kahini bagai angbo bachaliya thuka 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 haipno ekdom kaham ge muktri thang honi mai abo sisa utho hingka taisi wati jora ka basana selaya diba kanai nai ji kokoi ja tamai tongkha 12:38 hingka ke ekdom dipor kheklaijak ge thu honai thuma basa masa totra sa haipno ani to totra rok sajage diba ngam tinta angka bani bagai kisa tulsi kosom jat kholaina hagra na hanai nai phataro bolte chini malik ni gate ni baire lama kinani tabo ke tulsi kosom jat tongo hingka ba hingka tabuk to ko blai rok jori bai nai haina hai blai rok toma jorangkha wasipur ka to mus maliya hingka tak blai rok rotom bai drop ta hain bagai angbo nangna nangma ba kaini kaijam kholainai hasing roi modur roi nangnai ta hingka ke long rok gulmoris rok nakatori mangkamo miya bazar o thangpuro paima se a paima jaga no daran dongano yakari ka hejaka haini bano niji sinima borok ba thangka to manai no sarik rok bazar thangjaya janglia ta bo akha hanai no miya paimani 120 taka ni angke dina thaktai norok miya nukhana ge bono boru gui risuano olong gangke bwtui ran sai thangke
ke thogyang thai di ba jekunta mogadam ro khandi thabor ro khandi abon bagai nai ro kherogui toni rishwana katal katal sasak ga ke bono kaham ka sui akoni roknai engke video to ang khlaijaya balu khado ga haini bano angbo norokano asaka hamjang maro khlaina bang dilin muchung karon agi se dili khlai tongna hedi bana ngangke somoy onek nango kaisa kaisa video editing khlaiei voice over roi upload khlainani ekdom lagatar khagyang ka to 5 gonta rok jeska pano nangai thangnai gai video rok bo to no kaisa kaisa video 10 minute karnani engke onek kothin gatam no content snamnai tam khanya haini bana agi nongno songma pan phunugui nai ebo motamuti maso 15 ta rok khlaiman ro punga ta ka to tebo paliangi thangman bagai khlaijak yang ga ke tobo bakhawang ko to muchungo daily no khlainani tam khaini ba jora abo slabiangi thang ripri se slabli ya jora nam sake jora ke shape ganai ne di ko ri sujangnai kari ga sangai thangjao ke miya bo daran ro ri ganai subriti hemani ekdom সময় krini je jaga berai toni phagya jaga nongkho ge abo nori rogre bai nokrok thamongna hanai ge ori gnai bahai kaisa kaisa ke nongno phunugui risuana ri gnai risa sedo abo norok nana mujung hanai meno matro 1600 taka khlai ri tongo free delivery screen number jaga contact khai nana ni ge hambai bele bele nyo paithak jora logiri remen bagai malai phenai ketal video hain hai kaham krang tongbai nani kha khai norok bo।